Lungdamna Lai Siangtho John a lian 20, a neu 1 pan 2 le 11 pan 18 ciang. Nipi kal a ni masa ni, zingsang tung khuamial laipi-in Magdalena khuami Maria han ah va hawh a, han kongkhakna suang kilikhiasa a om a mu hi. Tua ahih ciangin Simon Peter le Jesu in a it a nungzuipa kiangah amah va tai a, amaute in han sung pan Topa a lakhia zo uh hi. Koi lai-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi, ci-in a gen hi. Ahi hangin Maria in han pualamah dingin a kap hi. A kah kawmin kunsukin han sung en a, puanpak silh vantung mi nih Jesu luang a kisialna mun a lukhungah khat, a khekhuan taw-ah khat a tu a mu hi. Amaute in, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Maria in, "Ka Topa lakhia mang uh a, koi-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi," a ci hi. Tua banga a gen khit ciangin a nunglam a kihei leh a nunga ding Jesu a mu hi. Ahi hangin Jesu ahih lam a thei kei hi. Jesu in ama kiangah, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam? Kua zong na hi hiam?" ci-in a dong hi. Maria in amah huancingpa sa a, "Sia aw, amah na puakkhiat mang ahih leh na koihna kei kiangah hong gen in. Keimah in ka va la ding hi," a ci hi. Jesu in, "Maria aw," ci-in sam a, Maria kihei-in Hebrew kamin, "Rabboni aw," ci-in a dawng hi. Rabboni a khiatna in Sia a cihna ahi hi. Jesu in ama kiangah, "Hong len kei in. Bang hang hiam cih leh ka Pa kiangah ka kahto nai kei hi. Ahi zongin ka sanggamte kiangah va pai inla, ka Pa ahi note Pa, ka Pasian ahi note Pasian kiangah ka kahto ding thu amaute kiangah va hilh in," ci-in a sawl hi. Magdalena khuami Mary zong va pai a, "Keimah in Topa ka mu khin hi," ci-in a nungzuite kiangah gen a, Jesu in ama tunga a gen thu khempeuh amaute a ko hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.